Our next speaker will now help us find how to find the right fund and, of course, to introduce the first fund supermarket in the Philippines. He is the founding president and current board advisor of the Fund Manager, Managers Association of the Philippines. He also sits as governor in the Market Governance Board, representing investors at the Philippine Fixed Income Exchange. From June 2007 to February 2013, he was a senior vice president and chief investment officer of BDO in charge of the investments unit. He is currently the fund expert of CEO Financial, the largest online stockbroker in the country, to help enable the firm to manage and distribute third-party funds. He graduated from the Ateneo de Manila University with a Bachelor of Science degree in Management Engineering and took MBA units at the Ateneo de Manila Graduate School. He is an avid runner, having run major local and international marathons. With a career of more than 25 years as a fund manager and investor, he is also known as the marathon investor, ladies and gentlemen. Let's give a hand for Mr. Marvin Fausto. Thank you, Mai. Good afternoon, po, senyo lahat. Good afternoon, po. Hello. Well, picking the right investment right now. I think the world has changed, you know, interest rates are really very low, 1% na lang sa banks. And the stock market is very volatile, goes up and down. Now picking the right investment is now a challenge. But it doesn't have to be that way, you know. It's really about, it's really about control, controlling your finances so that when you control your finances, your investments you control your life in picking the right investment there are two major considerations we have to think about first before we decide first thing why ask yourself why do you invest why why do you just want to make money you still it's really you want to achieve financial goals Think about what financial goals you want to achieve and what or how much time do you have in order to reach those goals. So that's the first consideration we have to think about. Second, understand the risk tolerance, your risk tolerance. On two major things financial risk tolerance, which is basically your ability financially to handle the volatility and emotional risk tolerance so that is where ano naman that's those two different things financial risk tolerance yung how much you can afford yung emotional risk tolerance naman how much you can really take emotionally so these are two major things we have to consider even before you pick the right investment for you so let's tackle one at the time. First, why do you invest? We have goals, different goals, probably for the education of your children, or any specific financial goals like a European vacation, buying a house, buying a car, or a comfortable retirement. These are your goals, or any specific financial goals that will make you independent. Diba? Why are we all working? Why are we doing this thing? Why are we investing? We want to take control of ourselves, our finances, so that medyo okay naman ang buhay natin, di ba? We reach our financial goals, we retire comfortably, and we can tell ourselves, okay nang buhay, di ba? Okay ang buhay ko. So these are the goals. We all live in three major stages in life. The first stage are the first 22 years that's yung nag-aaral tayo in school. The middle stage which are the earning years or 30 about 38 years. And then the last stage in the post retirement. The middle part is the most critical for all of you. I think when we asked for the survey, most of you are here the 38 year window. And that is the time where you have your business, you earn, you work, and you also spend. You build a family, buy a house, buy a car, send your kids to school. This is the period where you have to think and take control of your finances so that by the time you reach the third stage, medyo okay na, di ba? I mean, you don't have to work all your life. Medyo maganda naman yung retirement because etong 38 years that is where we have to take control and that is where we ask you to continue wealth building okay the second thing to consider risk first financial risk um ito medyo a bit difficult din kasi risk is available in all investment. In all, any investment. If you don't want risk, lagay mo na lang pera mo sa banko. Di ba? 1%. And you have to work for the rest of your life. Kasi 1% na lang interest ngayon. Mababa na talaga eh. Yun ang time deposit rate. May tax pa 20%. So, you really have to consider a little bit of risk. Diba? Maglagay naman ng konting risk so that the return will be a bit higher. That is the part where you have to put a little bit of risk from, your, from the funds that you manage. And how do you handle that? Divide it into three. Meron kang pang short term, meron kang pang medium term, meron kang pang long term. That's how you manage the risk. You have to look at the landscape. How much can I afford ba ito bang pera to pang short term? Okay, pang short term yan. Hindi pwede pang risk yan. Pang budget ko yan every month. Pang emergency fund ko yan. Hindi pwede mag-risk dyan. Yung pang middle term or yung medium term risk, yan medyo pang 3 to 5 years yan. Okay. And then yung pang long term ko, yun yung pang, pang retirement, pang medyo mahabang ano yan, isipan. So, markets move the way they do. Stock markets go up and down. That's a fact of life, di ba? Ganyan talaga yan eh. That's how it works eh. But we know that the stock market is the best performing asset class if held over the long term. That's how it is, di ba? Mas risky nga lang, pero mas malaki ang return. So the way you manage your risk, ilagay mo yung pang long term dun. And then accept it di diba? Accept it that markets go up and down. Like ngayon, bumababa. Ganun lang talaga yon. It doesn't go up in a straight line. Sino ba nagsabi na stock market only goes up, di ba? Uma, umaakit baba yun, akit baba. But now, this time, medyo iba ng Pilipinas. Di ba? Medyo sikat na tayo ngayon. Hindi na tayo up and down, up and down. Hindi na tayo boom and bust. Meron na tayong demographic sweet spot sabi ni April. Mas maganda ng economy natin ngayon. Kasi, ang dami nyo na nagtatrabaho. You are representing the majority of the Filipino population. Kayo yung mga nagtatrabaho. Productive. If you're productive, if majority of the population is productive, the country is productive. Ganun lang yun. It doesn't matter who you are. It doesn't matter where you work. It doesn't even matter who the president is next year. Diba? We will all grow old, you will all work, you will all spend, earn money, you will live these 38 years of your middle middle part of your life where you will earn, you will spend, that will you control your money, control your risk, and control your financial risk. Mag invest. Pero you manage it accordingly. That's how you manage your financial risk. Second, yung emotional risk naman. Magkaiba yun, ha? Magkaiba yung financial risk sa emotional risk. Kasi, you might have the finances to take risk, pero ayaw mo naman yung, ayaw mo naman yung, hindi naman makatulog, di ba? Iba yun. And psychologists or philosophers, they say how to manage emotional risk is to step back. 'di diba? Tingnan mo muna, see how it what's the what's happening. Kasi if when we make a decision when we're highly emotional, it becomes an irrational decision. Sabi nila, 'di diba? You cannot make a major decision if you're highly emotional, 'di diba? That's true in life, that's true in relationship, that's even true in sex, 'di diba? Hindi ka pwedeng mapusok kasi I mean you have to step back and understand ano ba to? What's happening? Then you can make better decisions, rational decisions. Then you can allocate, Hindi ba nya? That's how you do it. Eh. That's how you manage a risk. Risk is present in all investment. You just have to accept that. We just have to manage risk. So we have uh, three basic, basic ano, investor profile. Merong conservative, may moderate, may aggressive. Kung conservative ka, it doesn't necessarily mean yung investment doon no conservative lang. Di ba? Conservative ako eh. Time deposit na lang. Ay magtatrabaho ka abang buhay, di ba? If you're conservative, maglagay ka rin ng konting risk. risk. Also risk in investing. Even if you're conservative, i-manage mo lang. If you're aggressive naman, If you're aggressive, hindi naman pwede lahat sa stock market, di ba? Meron kang, meron kang needs, meron kang short-term needs, meron kang budget, you have medium-term requirements. Aggressive ka nga, pero you have to allocate it accordingly. So that's what I'm trying to say. Mag-asset allocation. That's how you manage how you pick your investment, you allocate. you low risk, pang cash. Yung medium risk, you put it in bonds or bond funds, pang medium term. Yung high risk, yan yung pang equities. So allocate mo lang. And then, it doesn't stop there. You have to rebalance it regularly. You rebalance, ibig sabihin, medyo pag nagpalit-palit na yung performance ng no market, like in the first period, medyo one-third, one-third, one-third yun. The second period, medyo lumaki na yung equities. And the third period, mas malaki na yung equities kasi mission gumaganda yung performance ng equities. So your, your asset allocation lumaki na doon. Isa uli mo lang, isa uli mo lang, rebalance. Diba? One third, one third kasi yung okay sa akin eh. So rebalance mo lang. So after you manage the risk by allocating, you rebalance it then regularly, mga once a year or even quarterly kung gusto mo, di ba? that's really important next and what we're saying is that mutual funds are the most ideal investment vehicle to handle this to manage and achieve your goals bakit what are the advantages first it's easy now and convenient it's easier to buy mutual funds today second there's a professional manager that will manage the investments for you. Today, we have five of the largest that are with us. These are the largest fund managers in mutual funds. They are professionally trained. They do this every day. That is their life. So, you can't get Let these managers manage it for you. Diba? So, you have your own time. Diba? Next. It's affordable. Minimum of 5,000. Pwede ka na mag -umpisa. You can pahulog-hulog ka monthly for your medium-term investment. Pahulog-hulog ka for your long-term investment. You can afford it. You don't have to build the large portfolio. Dahan-dahan lang. Next, it's liquid also. Diba? You can buy in a day, sell the next day. Kahit 100 million yan, kaya nilang magbenta ng mutual fund, magbenta o magbumili. Because this, this is a large portfolio. Malalaki na yan eh. So that's composed of more than 280,000 investors na yan. Next, it's diversified. Diba? When you buy a mutual fund share, yung investment na yon immediately diversified in different securities. Hindi na ikaw ay mamimili ng no stocks. naka na yan immediately pagbili mo. Now, there are four fund types that we like. Yung balance fund, ay yung bond fund, balance fund, equity fund, tsaka yung index fund, yung equity index fund. We're reintroducing that kasi in developed markets, yan ang sikat ngayon, yung index fund. Bakit? They have different reasons. It serves different purpose. It varies In investments, in risk levels, and rare recommended for different time horizons. So, this is how it's going to look. Yung asset allocation mo, bond fund, balance fund, pang medium risk. iba Yun namang equity fund, saka index fund, pang high risk. Tama. So, ganun lang. Yung low risk, yun yung cash. Yun yung time deposit. Yung pang uh, Pang araw-araw. Now, ano naman performance nila? Past ten years, compounded annual growth rate. Money market fund earned three percent past ten years. yan. from July two thousand five to July two thousand fifteen. Compounded annual growth rate. yan ang returns nila. So about six percent sa bond fund, eleven point eight balanced, fifteen percent equity funds. So, but it is not. a straight line. Makita mo sa next chart, iba-iba naman yung galaw niyan. Di ba? May volatility din. Yung bond fund, if you started with 10,000 in 2005, 19,000 na ngayon. Pero medyo, medyo steady. Di ba? Pero yung balance fund at equity fund, kita niyo naman, di ba? It goes up and down. goes up and down. Risky. Pero, mas maganda naman ang return over the long term. Yung 10,000 mo in equity funds is about 51,000 valued by today. Yan yung sinasabi nilang power of compounding or yung long term. That's how what it means. So, tayo, yung ilalagay mo dyan, yung pang long term. That's how you manage your risk, di ba? Okay. Ano naman yung mutual fund ngayon? How, how does it look? How, how, big is the industry now? 240 billion na ah, ang naka-invest dyan. So, by the six fund houses ang nagmamanage. And then, the top two most popular funds are the bond funds, mga 98 billion pesos worth. Equity funds, 98 billion din. So, in terms of investor count, yung ilan naman yung nag-invest dyan, so equity funds most popular 129000 109 investors already as of july you balance fund 79000 bond funds 71000 so that's about 280000 investors making use of the mutual funds to reach their goals so you know that, that's what's happening now that's what we're introducing to you And dito naman pinapakilala sa inyo, sino ba yung mga fund houses? Sino ba yung mga fund manager na yan? Later, we will talk to them in a panel. Now, all of this now will be available in COL Fund Source. That's what we're going to call it. COL Fund Source, it is the first fund supermarket in the country. Ano ba yung supermarket? Di ba you can buy anything there? Pagkain, di ba? You can buy anything there. So CUL funds where you can buy all the mutual funds that you need. Yan, yung mga yan. About 24 of them. Mga 24 mutual funds. Money market, bond, balance fund, equity funds, index funds, and jana. We made it available. Because, oh, ano pa? maganda dyan? One-stop shop. Let's all put all the five basic advantages of getting it through COL. So ayan lima, one-stop shop, expert opinion, convenient, transparent, and zero load fees. Let's go one by one. One-stop shop. What does it mean? One account. One account lang, one opening form, one set of documents. You don't have to have documents for each of the fund houses. Hindi mo na kailangan puntahan sa opisina nila yan. All you need is the COL account, your existing COL account, yung mga nag invest sa stocks ngayon, yun na rin yung account. Yun na rin gagamitin mo to buy mutual funds. Second, may expert opinion. For each of the funds, we have what you call COL fund fact sheet. Nandiyan na lahat yung highlights na nilalagay namin. May COL highlights, even the experience of the fund manager and who the fund manager is, dyan namin lalagay. And meron kaming COL risk rating. So, anything you need to know about the fund, nilalagay na namin dyan. It's online. Next, convenient. It's online, yeah? 24-7. You can buy and sell anytime, anywhere. And then, uh, of course, transparent. In one account, makita mo na yung stocks mo sa taas. Tapos may funds ka dyan sa baba. Sama-sama na sila. Online, real time. You can update your portfolio anytime. Makita mo na, naka-green pa yan lahat. Makita mo na yung iba. And last, but not the least, tinanggal na namin yung front-end fees. Pumayag yung mga fund house, tanggalin na natin yung front-end fees. Kasi online naman, do it yourself. Sila naman ang gagawa. So, They all agreed, sige, let's waive the front-end fees. In front-end fees, uh, when you buy mutual funds now, traditionally, may front-end fees yan eh. Yung parang tinatawag nila commission. So yung nababawasan yung investment mo kaagad. But here sa COL, yung kanyari 10,000 mo, 10,000 pa rin yung, yung ma-invest. The fees are, the only fees may iwan dyan is the management fee. Siyempre, may management fee naman yung mga fund managers natin. And that is where we share the distribution. Doon naman kami. Pero tinanggal na namin yung front end para makatulong. Okay. This next uh, two slides are your, uh, what I would consider quite disturbing. And I'd like to share that with you. Kasi there was a study done by LIMRA. LIMRA is a uh, Life Insurance Market. Uh, research association they studied the 25-year-old today and projected what will they be by the time that they reach 60 and the study showed that only 1% of them will be wealthy and then 4% will be financially independent and then 5% will still need to work 27% will be dead that's the way they live right? and 63% will be broke. Kung mga 25 year old today, they continue with the way they live, the way they spend, party, di ba? gastos, kung ano nang ginagawa. By the time that they reach 60, ubos ang pera. Binigay na lahat sa anak, binigay na ginastos na lang, ganasto na lang lahat. Wala na natira. Pilipino, mapagbigay eh. You pautang, ganun. Bigay dito. They forget that by the time that they reach 60, wala na silang pera, wala na trabaho, di ba? That is the study done today. Yung sabi nila, pag yung di nagbagong ugali niyang 25-year-old today, ganyan ang mangyayari. By the time that they reach 60, they will have to ask money from their parents, they will have to ask money from their siblings, they will have to ask money from their children, Di ba? Asa do sa sa anak. Iba na, pero palitan na natin 'yan, 'di ba? This is the bad news eh. bad news 'yan eh. Bad news. The good news, the good news is it is only a study. Study lang 'yan, 'di ba? Pinroject lang 'yan eh. Tiningnan lang ugali ngayon. Ano ugali mo? Spend, spend, 'di ba? Tapos pinroject lang. And nangyari by the time they reach naubos yan. But, you can still change that result. Pwede pa natin palitan. Study lang eh. Diba? Itong 38 years nyo, palitan ni take control of your finances, you can take control of your life, allocate, allocate the risk that we're supposed to do, and you can reach your financial independence. You don't have to be broke by the time that you reach 60. Dapat pag 60 na, pag retire na, sabi mo sa anak mo, anak, punta tayo sa SM, manood tayo sa sine, kain tayo sa labas, sagot ko. Ganun dapat, di ba? Ganun dapat buhay pag retire Masarap na yung buhay mo doon. Nagtrabaho ka na 38 years. You studied third uh, I work 38 years. Dapat pag retire mo naman, syempre, paisi-isi na, di ba? Relax na. That But all you have to do lang is just control. Control your finances. Ito pa, the other study. Pero sa US to, ha, US. Only 6% of those who learned financial literacy improved financial behavior. 6%. Pumunta ng financial literacy seminar, sandaan. Paglabas, six lang nag-improve. Meaning, six percent lang ang the ones who, who acted on it. That's a study. Totoo yan. This is 2014 result of the study. They interviewed those people in America. Tapos, ano yung nangyari sa kanila after? And only 6%. And again, this is a study. Actual study. And the way to change that, syempre, mga Pilipino, we have to change that. The way to do it is there are the things, the things to remember. Number one, understand why invest. Meron tayong financial goals, di ba? Meron tayong life. We have 38 years to be productive, di ba? To earn money and to save and invest. Number two, understand the risk tolerance. Yung financial risk mo, and your emotional risk capacity. Tingnan mo yan. Take a step back. Allocate. And then third, develop a long-term asset allocation strategy and rebalance. Ganun lang. Then we can change those statistics that I showed you earlier. Diba? Ilan dito nag-invest sa stock market? Please raise your right hand. sa mutual funds? Konti. six oh, mga 6%. <laughs> 6% yata. <laughs> so, the, so what I'm saying is, please, paglabas nyo dito, don't just listen to us. Please, don't just listen. You have to act. You have to act and change the way we do things. Diba? Ang Pilipino, you are naturally mapagkawang gawa, di ba? We're, we're very nice people. We want to help people. We want to help other people to have better lives. Kayo, yung mga in, nagtaas ng kamay, you represent the 1% of the population that will become wealthy someday, di ba? But that's just 1%. You're the lucky ones nga eh. So we we can tell your friends, tell your family, and see, ganito lang yan eh, Di ba? Huwag kang matakot sa investment. Huwag kang matakot sa risk. Totoo naman yan. Stock market goes up and down. That's how it goes. That's the fact of life. All you have to do is allocate an amount that you can afford. Pero maglagay ka. Conservative ka. Huwag mo ilagay lahat sa banko. 1% lang yun. Ilagay mo na sa risky asset. A little bit. Pero i-manage mo. Diba? That's what we're saying. You manage it and use the mutual funds. To manage it. That is what the whole world is doing. Gawin na natin yun. Okay? And try to change our lives and try to change the people that we care for. Ano pa ba ako? Yun lang. Thank you very much. Thank you, Mr. Marvin Fausto, CEO of Financials Fund Expert.